Общественнай хонтуруолу хайдах олохтуур туһунан бүгүн Республика Общественнай палататын мунньаҕар кэпсэттилэр. Быйыл саас республика парламена тустаах сокуону дойдуга биир бастакынан ылынан турар. Сокуон сүрүн соруга ситэриилээх былаас көдьүүстээхтик үлэлииргэ туһуланар. Ол эрэн, бүгүн общественнай түмсүүлэр бэрэстэбиитэллэрэ сокуон толору күүһүнэн үлэлии илик, онуоха ханнык түгэҥҥэ хайдах туһанылларын өссө да ситэ үөрэтэ, сатаан таба туһана иликпит диэн бэлиэтииллэр. Маны таһынан быраабы араҥаччылыыр хонтуруоллуур органнары кытта бииргэ үлэлээһин тиһигин тэрийэр сорук турар. Тыл эппиттэр общественнай хонтуруол көмөтүнэн элбэҕи оҥоруохха, кыайыахха сөп, ол инниттэн көҕүлээһин, билии уонна дьаныар ирдэнэр диэтилэр. Биллэн турар, бу олохтоох бэйэни салайыныы органнара ылынар уураахтара, дьаһаллара, бигэргэтэр бюджеттара, сайыннарар былааннара, программалара барыта олохтоох дьону быһаччы таарыйар. Инньэ гынан бу олохтоох дьон ол талбыт былаастарын кытары хардарыта хонтуруоллаһан, көмөлөөн үлэлииллэрэ тыа дьонугар туһалааҕа туох да саарбаҕа суох диэн толкуйдуубун.